poète et la cigale. Un poète ayant rimé, imprimé, et sa muse dépourvue de marraine et presque nue, par le plus petit morceau de verre ou de vermisseau. Il alla crier famine chez une blonde voisine, la priant de lui prêter son petit nom pour rimer. C'était une rime en elle. Non, je vous paierai, Marcel, avant là-haut, foi d'animal, intérêt principal. La voisine est très prêteuse, car son plus joli défaut. Quoi? C'est tout ce qu'il vous faut. Votre muse est bien heureuse. Nuit et jour, à tout venant, rimez mon nom, qu'il vous plaise, et moi j'en serai fort aise. Voyons, chantez maintenant.